bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyantafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture seti, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu be deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture seti boi, kwaliteiti, go suku en de. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu janja, bakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka muyee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga nami bita fu bita hii sikin, puu kaaskaasi, nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, nami bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami bita, i sa bai en na Ketmini en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami bita. I yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu i kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apotheek anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a tanpu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567. Tide na diidewooko 18 juli, Associé TV anga yu. Na regering mu teke na casinowet di a be dini en fu behandel baka. Na so ala den assemblee member meke mofu, ne den piki na regering. Na wet casinowezen, sorry, na wet toezicht en controle kansspelen anga loterijwet, dan den mu trek en in, dan den dini en opnieuw baka. Na besluit dyaso kon fu di twijfels de aba na rechtmatigheid fu na wet dyaso. Bika na regering a ini tweede ronde, dan omen sani di den kengi puu a ini na initiatiefwet dyaso. Dan a parlement no ben o abi ten voldoende fu kan discussiëren èn tyai verandering kon a ini san mu verander. Ne meke den kon anga a voorstel taki dan meke a regering teke en baka, dan den bigin a wan nyun bigin. fu dien en opnieuw in. Na a Nationale Assemblee dan tu dei wroko di pasa esde a ini huishoudelijke vergadering verband. Dan na so den benoem wan commissie gi den feifi initiatiefwetten di abi te maken nanga kiesregeling, a wijziging fu en, en ook tu na grondwet. Na a commissie e bestaan uit neigin sama. Na fesiman fu a commissie na fractieleider Asiskumar Gajadien fu VHP. Star Nieuws tyari kon na doro taki na commissie dan munde di e kon kaba na so den o abi vergadering tapu na wetswijziging ya so. A ini a commissie dan yu abi moo faawe masra Rabin Parmessar fu NDP, Obed Kanape fu ABOP-PL, Gregory Rusland fu NPS, Ronnie Asabina fu BEP, Melvin Bouva fu NDP de ook tu a ini a commissie ya so. En ook tu yu abi Cheryl Dijksteel, Miguela Huur, ook tu a bigiman masra Mahinder Jogi. En so den o luku ala den feifi initiatiefvoorstellen ya so di den bieden aan fu behandeling. Un sabi taki NDP anga masra Antoine Belfort fu ABOP dien wan in, na VHP fractie ook tu, en ook tu ABOP-PL fractie di dien wan voorstel in. A de so taki dan den a kiesregeling dan fu kengi en, dan ala den tyari voorstellen kon fu wijziging, en gi den tu wijziging ya so, dan den mu fende 34 stem fu man kengi den. Moo mendii dan no wan enkii sani ná o kengi. A ini a strafzaak tegen Stefano Pakito Biervliet, enke fa un sabi en, dan officier fu justitie Sharda Ramdayal dan a iti wantu rapport poti a tapu gi rechter. A verdediging e fende taki dan den sani ya so na sani di den fende taki dan Pakito abi a frantwortu fu san di ben pasa, san den tyari en go kari. Den tyari kon moo faawe a fesi taki den sani di de ape dan na a seti en di e kon, dan den o bedoi den gi rechter, meke rechter seefi fusutan kiinkiin ala den sani di de a ini a rapport ya. A behandeling fu a zaak ya so, den verschuif en gwe na 14 augustus, baka di den dien ala den rapport ya so in. Moo faawe dan den taki den e luku san de a ini a rapport fu den gi den reactie ook tu. Dan mi abi en abaa den advocaat fu masra Pakito. Ala sani mu du fu solugu taki na busi di Saanan abi, dati den no koti ala opo. Na so masra Frans Timmermans taki ini a ede pisi fu a Europese Commissie di e langa ana gi Saanan fu yeepi den te a e go abaa ondersteuning fu behoud na busi fu Saanan. A taki a sa akisi ondersteuning ook tu na Nederland fu yeepi Saanan tyai go abaa technische bijstand, sama fu leli sama ya so fa fu tyai a pisi wooko go moo faawe. En ook tu a ondersteuning di yu mu kisi di de tegenover a behoud fu a busi. Bika a nái de wan bun gi Saanan wawan, ma a de wan bun gi a hii goontapu, taki a busi nái koti enke fa den sama e wani koti en gi economische activiteiten. Na a top di de nownow a ini Brussel, dan na so ook tu wi president miti anga masra Frans Timmermans, di wan mun terug a be de a ini Saanan pe den be abi wan taki makandaa kaba. Na a pisi toli de, ne den taki go doo. Den e fini fini en nownow fu gi moo ondersteuning a Saanan a ini a pisi toli ya. Un kon na kaba fu den ini se nyunsu, meke un teki a break, dan na Doose Kondee nyunsu. Bai nanga piisii, furniture seti, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na somen kololo anga model. Furniture seti, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balinen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu, yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore felifi. di abi pasa 3500 kololu. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu ben deemi en. Adres: Kwatapasi, Tourtonnelaan, efuso Commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Gomez sardin bun gi yu sikin. A switi, a abi ala den sani di mu gi yu kaakiti, vitamini ook tu, èn ná feegete na omega 3. Gomez sardin a de a ini verschillende smaken o, oli, tomati sowsu, citroen en ook tu pittig wan. Switi Gomez sardin. A de na ala den bunbun supermarkten anga den wenki. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV. A de na Industrieweg Zuid nummer 16. A telefoonnummer na 481567. Gomez sardin. A switi. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa, te a siibi te da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, èn fu na oli da den e meke kwasibita sopu ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga a kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu wi e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani fanafu 5 liter. Ook tu yu kan kon begi yu patu a den sama fu Namibita. Èn yu kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Dus kondee nyunsu e tyai u gwe leti na Baawata ya na Guyana, pe na regering ape e du ala sani fu solugu taki den Guyanaman di e tan a ini Saanan di wani daai go baka a den kondee, dati den fende osu fu tan. Nownow de den abi a bunbun pakisei taki na ministerie fu Volkshuisvesting anga Water na Ashanda, dati den kon anga wan huisvestingsplan di den wani ontwikkel a ini na Morrison Creek, dati na regio 6, Oost-Berbice, Quarantaine, pe den Guyanaman e libi di bun furu fu den de a ini Saanan e wooko ofu e tan. Na minister ya so da a piki taki den luku ala den reaksi fu den sama di wani kon baka anga te den luku a pisi fu a booki di o bow kon a Saanan, da den si taki bunbun libi o kon na a pisi wataa de. En meke den wani solugu taki ala den sama di wani kon baka, dati den fende wan osu fu tan. Ma ook tu den sama di e tan a ini a regio de, dan den di abi osu problema, den kan fende osu a ini a gebied ook tu. Disi na wan fu den pisi wooko a ini den werkplan san den e denki fu du a ini a kondee Guyana. U taki gaantangi di luku a nyunsu, u kon na a kaba, ma ná feegete 8:30 u abi Gomosa Boto gi yu. Pe u e tyai omen toli kon a kiin gi yu. Tan luku, èn te tamaa anga nyunsu. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kiskadesi, daskadesi, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi yu nanga Namibita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi, nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga a kwasibita uwii, a kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Namibita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita zalf, den abi en gi i tu. Enke umapikin, tan bun fi i sikin, dan den abi gi yu andoya nanga bisangula. Namibita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Namibita. Bai nanga piisii, Furniture City, ala sani di abi gi yu. Wan sofa fu sidon switi, na someni kololo anga model. Furniture City, eisikasi, a model a model tapu. Ma yu abi sani di yu wani wasi tu, ofuso yu e suku wan tv, sama di wani siibi anga rostu a neti, na a balenen siyara matrasi a fanowdu, a e gi yu baka hala. Yu e suku wan bun nyanyan tafa, ná suku moo faawe. Yu osu yu wani felifi en, dan na Benjamin Moore Felifi, di abi pasa 3500 kololo. San yu wani moo? Furniture City, ne en meke yu seeka a osu enke fa yu ben deemi en. Adres: Kwatapasi, Toertonnelaan, efuso commissaris Wijting pasi. Furniture City boi, kwaliteiti, go suku en de. Yu yee fu Sandu Balm, a wan balsem di yu e gebruik te fuukowtu kisi yu, ofu a fuukowtu sidon a ini yu neki, yu e lobi a yu boofati, mindii baka ofu yu neki olo. Of owktu yu kan hali en na Sandu Balm, na beste balsem gi te fuukowtu kisi yu. A de na ala den bunbun apoteiki anga drugstore go miti den supermarket. Importeur anga distributeur Vergos Suriname NV, a tanpu a Industrieweg Zuid, nummer 16, telefoonnummer 481567.